Salamo se laulua iwa. O le anga mai o e whasawā, malo lanto malaia. O le pese mae o ae. Ua te lelo lanto whasawā mai I a te au talulo o tau lelea. Ia whapea ne lava Israelu. Ua te lelo lanto whasawā mai I a te au talulo o tau lelea. Aua lanto ule manu malo mai I a te au. O e suatia le ele ua lantou suatia lo tua. O lantou whau umi a lantou suatanga. E ami o tonu Yehova. Wana sala I maia e ami o leanga. E mama maliutua ina I lantou umalava o e ino siona. E avea I lantou pe o le mutia I lunga o fale. E mangu a o le velea. E le tumua le lima o le sele. Po le fata o le na te fusi saito. E le fai atu foi o e uiane ai. Ia manuia o tou mai a Yehova. Ma tou te whamanuia I a te o tou I le suafo Yehova.